Hola Guitaristas! Haut Episode 4 vun eise weideren Aventuren vum 5 Minute Guitar Workout vum Uelzechtkanal hei bei eis am LGE. An deene leschten zwéi Episoden hate mer Sweep Picking Licks gesinn, an zwar eng Kéier een fir La aus dësem Shape eraus. Wann dir iech kënnt erënneren, a vum Sol, vun der Sol-Triad aus an dësem Shape. An déi kann ee matenee kombinéieren. Ech hat Iech dat scho gewisen, entweder dass ee parallel. D'Voicings verschiebt, hei och. Oder dass ee se matenee kombinéiert. Dat heescht, mär kënnen eisen, fir eise La 5 kënne mer eise La-Voicing spillen, zweemol, an dann zweemol de Sol. An dat ass e coolen Trick, well d'Progressioun vun den Akkorde geet jo erof, ne? Dat gesitt der souguer Physesch um Grëffbriet, La 5, an da gi mer e ganzen Toun erof op Sol 5, ne? Also A Power Chord an dann G Power Chord, an där gesitt, d'Beweegung geet erof an där héiert et och. Wann ech awer déi heiten zwee Voicings matenee kombinéieren, da mengt een, d'Melodie vum Sweep Picking Lick giff eropgoen. An dat ass e coolen Effekt, obwuel d'Akkordprogressioun erof geet, geet eise Lick erop. Dat mécht déi ganz, dee ganze melodesche Contour méi interessant. Ech hunn e klenge Looper matbruet an ech weisen iech elo mol, wann een déi verschidde Kombinatiounsméiglechkeeten ausreizt, wéi dat kann, wéi dat ka kléngen. Ech maachen et an engem relativ luesen Tempo. La 5, G 5. Voilà, elo leeft de Looper, dat ass meng Begleedung. Elo spillen ech mat. Voilà, esou kënnt der iech also amuséieren, melodesch Konturen ze fannen, déi méi interessant sinn, wéi wann der just parallel verréckelt. Dat ass natierlech och e coolen Effekt. Mee wann der méi Méiglechkeeten hutt fir esou Saache mateneen ze kombinéieren, da ginn är Ausdrocksméiglechkeeten um Grëffbriet och méi grouss an äert Spill méi melodiös a méi interessant. Wichteg ass et, dass der déi Saache lues ugitt. Ech hat et d'lescht Kéier scho gesot, am beschte mat engem Metronom, eise beschte Freund und Helfer, an engem luesen Tempo, 53, an da schéi lues a Sexto leeën. Där braucht do net ze fäerten, souguer wann der ganz lues, ne? Souguer wann der ganz lues am Ufank spillt, dat mécht guer näischt, am Géigendeel, dat mécht absolut Sënn, well D'Schnellegkeet ass am Fong geholl herno just e Resultat vun der Präzisioun. An wat der méi präzis übt, méi lues übt, wat der herno méi liicht un e schnellen Tempo erukommt. Ok, hutt Gedold, amuséiert Äech gutt an let the good times roll!